Mobil parkir ring bawah, malih jebos kalau Tunas titiang dané pecalang désa adat kasarengin pangayah pecalang saking tiosan ring Désa Adat Besakih, mangda nyarengin ayah-ayah druéné ri sajeroning ngelar lantaran Ida Betara rauh ring Ambal-Ambal. Utawi margi agung, sané kapertama mamargi pangawalan saking Polsek Rendang, raris kaapit antuk lelonték pajeng pagun. Kariinin antuk sekar ura utawi tetanduran raris canang rawis, canang rebong. Trepti pamargi dué nganutang ri sajeroning sapi pinaka atur-atur dané jero mangku lan panitia duéné. Pahan pamargi mundut sajeroning piranti panegep Ida Betara tedun. Pahan sareng pralinggan Ida Betara ring Basukian tedun. Siap. Wesangan kapundut saking krama Pragunung Pura, payung pagub lan bandrangan ring jempana lingga Ida Betara Dalem Puri, krama Pragunung Tegenan, mundut lan ngiring jempana lingga Ida Betara Wisnu Pura Batu Madeg, krama lingga Ida Betara Pura Penataran Agung, krama Pragunung Alas Ngandang. Tedun Ida. Ida Betara. Nggih, siaga ring tiang aluh mangkin, Jenggala. Polih pahan pinaka piranti panegep pamargin Ida Betara, krama Pragunung Pura, durus ambil ika malih bos, disampun wénten atur saking titiang durus kaajeng ring jaba pisan jantos berjejer. Ajeng Méru Tumpang 11. Lantur sané makta. Malih bos wénten salah setunggal sané ngatur sajeroning dudonan pamargi. Lantur titiang mangda malih bos pamargi mapasangan. Bos-bos jantos canang rawis, canang rebong saking Catur Lawa lan Tambur Ratu Pasek. Titiang ring pecalang Désa Adat Besakih, mangda wénten upah angga, wénten ring jaba, ring sajeroning nabdabin dudonan pamargi ring ajeng malih bos. Tunas titiang sané jagi muspa kanggéang irika ring sisi kauh. Sampunang ring ajeng Padma Tiga. Krama pamundut temuka. Sané mundut tambur lelonték saking Ratu Pasek, durus iriki ring Gelungan. Tengah ya, tengah. sané tiosan, tunas titiang mangda magingsir dumun. Mangku Catur Lawa pacang matur-atur, wau raris mamargi. Tunas titiang sané siosan mangda magingsir dumun. Ring kanginang geser. Beli Mangku, iriki mangda ring. Mangku Catur Lawa mangda siaga taler ring ajeng Ida Betara suang-suang. Ring sisi kauh, tunas titiang genah naler irika malih bos-bos. Ida Dalem pacang tedun, lan pertiman Ida Betara Dalem pacang tedun. Sampunang wénten ring ajeng jempana, sios Mangku Pura Agung Besakih lan Pemangku Catur Lawa. Sampunang ring ajeng jempana. Sané tiosan durus, tunas titiang mangda mageser, ané ten mundut Ida Betara malih bos, sampun mamargi durusang. Sané mangkin duaning Ida jagi mamargiang upakara ring ajeng. Malih pisan ring dané Gusti Mangku lan semeton sané ngamongin ring pangemit karya, malih bos-bos mangda sampun siaga. Tunas titiang ring pecalang. Langsung gitu. Sané mundut pengawin, pusaka, pajenengan, durus ka ajeng. Iriki ka ajeng. Siosan nika sampunang nyarengin Dung Gedé Pandé, mangda siaga ring ajeng. Utawi sinalih tunggil pemangku penglingsir ring Catur Lawa Ratu Pandé, mangda siaga. Sareng penglingsir Catur Lawa. Kami di sisi kauh. Tunas titiang mangda ngicén margi Ida Betara Ratu Dukuh. Tunas titiang ring dané penglingsir ring Dukuh, siaga ring ajeng malih bos-bos sareng penglingsir titiang ring Catur Lawa. Jaran iraga sareng sami sahuninga pamargi pamendahan Catur Lawa. Malih bos-bos dané Jero Gedé Pandé. Ini ulama, ulama. Pensiun paling pertama, paling muda. Nggih, icén galah dumun. Ida saking Ratu Dukuh sampun rauh. Sané mundut canang rebong, canang rawis durus mamargi ka jaba tengah. Ka jaba tengah dumun. Ka jaba tengah dumun. Lagi, lagi. Ya. Sané mundut Ida Ratu Pandé, kajang malih kidik kajang. Nggih, nggih. Paling kanan Ratu Dukuh, Ratu Pasek dados kosan ring panglingsir Ratu Dukuh, Jero Gedé saking Dukuh, lan dané Jero Mangku Jiwa, mangda nénten ring ajeng. Antukan jagi matur-atur saking Catur Lawa. Durus saking Pedarman Dalem, mangda ngranjing. Nodia ring lingsir ring Catur Lawa, jantos dumun, Ida Dalem kantun ngranjing. Sané tiosan langsung mriki dumun, sampunang mriki. Malih bos saking riki jagi mamanten mundut rika dumun, lurus. Ida Dalem Nodia, majeng kangin dadosné. Stop rika, sampunang malih maju. Majeng mriki manten, majeng kangin. Ida Nodia manten. Inggih tunas titiang ring dané panglingsir pamangku Catur Lawa durus ngamargiang matur-atur, pacang mamargi pamelastian. Pamundut pangayah Ida Betara. Nggih, nggih. Oke, itu Pak, kita lagi. Pembagian tugas. Pembagian tugas. Bukan pembagian tugas. Ini lagi nyarang. Balap raja, balap raja. Makanya, oh, ini kumpulan lagi gitu. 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 Itu. Nggih, tiang, Pak. Satu, dua, tiga. Oke.